apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Yan tangan na itabunan ni Auntie Cordapia. Kanya nga iti plano, Bogart. Jak pa nga rod mo, manong andaw. Ano samlatan ti agardin na, sa nabalay, tadamo balay, kan daga nga inbati ni Auntie Cordapia ken ka. Nagasatak unay ka ni Auntie Cordapia, manong andaw. Ngamin, ure ampun naklaan, ket napanunot na mahit, tinangibati iti para kanyak. Ay nawaw, sikaki di mo Bogart. Uray no ampun ka. Taimbilang na kamo ni Auntie Cordapia, kas pudpud nung anak na. No awang kayo manong, jak amaw tinagbambanagak. Utang ko kada kayaw no anya ti adda kanyak ita. Mala bayamaun, di kag saw iti kasta. Ngamin, ni Auntie may tinangampun ka, iso rumbo nga tulungan ka. Awan ti dadumag ti tinulong, no di da tayo laang, ading ko. Ay nawaw, apay nga itakalaang andaw sa dino tinagapam ayan. Itay kapay nga urayon. Iti ayan ni Bogart, bakit? No kasta, napan mo pala ang binisita ti ampon tibak ng anteng? Ay kawin na, mangrugi ka man ako nakon, ay nawaw. Kasla di kag pampanunot si ka andaw. Awan ti ko na nga ibingayan na kaitisan ni kwa ni Antim Cordapia, ngambay-bay amlata? Anya nga rod, di kaya mo mapasamang ngay. Ay na, si katika anakan ni Antim Cordapia. Kaya't asawan day ta, adda karbangam kadagiti sa ni kwa ni Antim. Ah, ay unan niya. Oh, wun mo. Iso arong banglaan nga ilaban mo ti karbangam. Alaam no anya ti paraken ka. Di ka agpabak iti dayjay nga ampon lakay. Tano kasta ti aramidam, ay awan na. Katawaan na kalaang ni Bogart. Nangagaw, timbaga ti asawa mita, isuling anak ka. Anya ko maitananang, sana nasaya ti kastang aramidam anak ka. Sana may parbang asugsugam ti asawam. Ay nawaw, saan kay amakaaw-awat nanang? Ni andoy nga asawak ti kabagyan day di Auntie Cordapia. Kaya't asawan day ta, adda karbangan na itisan ni kwa ni Antina. Saan amabalin asulwan day nga ampon, ha? Naglalaingan namot ngay. Imbes na nasaya at dandoy kan Bogart ititunggal may sa. Dadahalam kit din. Ay, basta. Ay, nawaw. Di ka matagbain sulain. Nasaya at mo, tanasabat ka dito'y dalan, Bogart. Ay, siga magayaman ng suleng. Adda ka din napatag nga ibagam? Talaga mo tanagpuskol di pa nagrup-rupa man niya, Bogart. Ni, anyat kayo sawan manang? Ay nawaw, taagin di mo pa itiluko. Mabalin mo't adiretsyahan na latan manang. Diyak maawatan ti bagbagam ah. Awan ti babain mo, amang tagi kwa kadagiti sani kwa day di Auntie Cordapia, Bogart. Ha? Ibingayam mo't ani andoy nga asawak. Ngamen, iso ti kaanakan ni Auntie Cordapia. Ampon kalaang matkat. Anya ter aramidem dito'y balay manong andoy. Ay mayak ta kayat ko apagbingayan tati sa ni kwa day di Auntie Cordapia.
Sana mabalin asulwa ang Bugart. Saan ka di ana ibagam kanyak nga okay lakan ka manaw? Ay, saanan ita Bugart? Nakapanpanunot mait. Ket, no kayat mo, uray ko kam tidak kalabalay ni Antek. Basta kuhuak mo tinabat-bate at talon na. Ay nawaw. Anya, mayat ka ka di Bugart. Ay, jak pa makapagdesisyon ita manong andoy. Dukas ta ka rod, ikang ka, iti wayam magpanunaut. Agsubliak to intun lunays. Kat intun agsubliak, nakapagdesisyon ka. Agkapi-kapay andoy lakay. Magyamanak, Suling. Kat, kumusta nga itilakad mo? Imanugot ka din ni Bogart, iti kayat mo ang mapasama. Ay, saan ka ron bakit? Nay, apay ngay. Saan ka na o makapagpanunaw? Iso nga iti panawin na ngagpanunaw. Kasta, laglagi pa. Nalawa ti dagaday di antim kordapya. Numaila ko taday jay. O, di mabalinan nga agpatakder ta iti mansyon akayat ta. Ay nawaw! Mayat day taan na panunot mo bakit? Iso nga agawaam ti aggunay andoy. Di ka agpaabak iti day Bogart. Ay, gusto ka bakit? Sana mabalin nga isulang ti agnumar iti sanikwan ni ante. Anya ngay andoy, nakapagpanunot kan? Wen manong. Ay nawaw! Nasaya mga raw, nukasta. Ang pasensya ka na manong. Anyat kayat mo sa Bugart. Jak ited kada kayo ti daga ni Nana Cordapia. Siyak mo tinang ipatawidan na. Ay nawaw! Ay sana mabalin ti kasta kanyak Bugart. Ited mo ti bingay ko Kilaat mo ta nagbaliw ka manong andoy. Saan ka mo takasta sigawd? Basta, ited mo ti daga day di Antek. Ay sana mabalin nga ited kulat ta kada kayo manong andoy. Saan akaskari na day ta? Day, kaya mun sakit ti makaraman. Ay, pangasimot Jak kahit ti apa manong andoy. Kasta, opta! Nanay ko, apay nga kabil ka manong andoy. Nayunak pa itay ta, no di mo ited ti kayat ko, Bugart. Nukas na. Sana kayat ni Bogart nga itadkan ka day di adaga, andoy lakay. Ay, kasta ka raw, bakit? Ay nawaw, nangalaan namat itilaing nakasta. Kinabil ko na ta, masurunak iti sungbat na baribar. Una, nasaysaya at matlaang nubot-bot ngam ni Bogart, andoy lakay. No di na paila ited ti kayat ko nayunak pa iday, jaya. Anya nga ta, no ibagam nga ireklamom ijay barangay. Kasano nga, no saan latang agbutang? O di kabilang manan. Ikam iti pagnakman na. San ang mabalin ti kastang aramidan da tao? Ha? Dilagbain man. Nadamag mo ka day, tinaaramidan ti asawam kin ni Bogart, suling anak ka. Amok day tananang. Di ka makarik na iti konsensya sulaing. Ay nawaw, apay kumaama konsensya ak ngay nanang. Basol matlaang ni Bogart no apay akinabil ti asawa. Nusan mo kumasinugsugan ti asawa. Amangan nusaan na mapasamak ti kasjay anak ka. Ay nananang, ilablaban mila ang kini Andoy ti para kada kami. Uray kamalay ti ilablaban niyaw. Saan na kamali ti ilablaban mi nanang? Amom day ta. Ay na, jak amukan ka, suling anak ka. Naawanan tinasaya at ngay bagam. Mabalin mo ti pumanaw iti sangok, nanang. Nasayaan ta nagsabat ta dito'y dalan, Bogart. Jak kayat ti apa manang suleng. Ay nawaw, di mo kayat ti apa? Ado ti asikaswag.
Iso di dak ko mataktakan. Ay na, no itad mo ko mga minan, ti para kin ando nga asawak. Di saan ka kumamataktak. Ha? Anya ngay, kat nagtangkan matiulom. Agpudno ka man kanyak manang suling. Sikatin ang sugsug ko ni Manong Andoy niya. Wan, ngamen, jak kayat nga yalis-alis mo talipuspus ta sawak. Sana gaputan na anos ni Andoy kan ka, kat gundawaya matan. Saan ko agun-gun dawayan ni Manong Andoy manang suling? Ay na di kan aglibak, tauray di mo aklunan. Madlaw kulat na. Panagrup-rup ang pailan, kat aguman. Ay nawaw, apay ngay, anakailag ka pa'y laang matdita, andoy lakay. Kunak man numapan ka ita-ita ayan ni Bogart. Nag-text ni Bogart kanyak, bakit? Kat, anya man ang text na taatao kan ka. Ay, nusanta ka nung agsardang. Agdemanda ka no iti barangay hall. Patpatsamat. Ah, Ay napangbut-butang nalaang day takin ka lakay. kasano ngay napudnaw? Eh, jak kaya, ti may demanda. Ay nawaw, mamati ka kanyak, andoy lakay. Kun ko nalaang ni Bogart day ta, tapno agbutang ka kinkwana. Nga ta? Madlaw mo't lakay. Sa may sa, awan ti amo ni Bogart no may papandita demanda day ta. Uwan matkit di ah. Malag, sagana ka kiting, tamapan ka iti ayan day di a Bogart. Nagsubli ka mo't adagaws, andoy lakay. Nakasaritam ka din ni Bogart. Nakakandado matibalay ni Anticordapia. Ay nawaw, sa dino nga'y tinapanan na. Kat nasalaw ko mo't di tadalan, idi kalman. Ay na, amangan mo't na ilamlam mga nakalaang lakay. Ay, jak amo ah. Padasam man nga awagan. Jak nga rin maawagan ti cellphone na. Amangan no imblock ng tinumber ka. Dayta, tikon kunak lakay. Ay, Rupat kwarta at talaga dayta, Bogart. anya nga tanong baybay ang talangin suleng. Ay sus, no baybayan ta. Amangan no agruam, kat tagikwaan na mutin amin, tisanikwa ni Antim. Ay, jak amo. Apay, kabutang mo ni Bogart. Ay, saan mo takas tabakit? May salaang ti maibagakken ka lakay. Ilaban mo ti karbangam iti dayjay adaga. Di ka agpaabak iti ampun laang. Babalin ka daing agsarita ta, sulay nga nakaw. May papanitian niya, nanang. Yak nga may maawatan. No apay masapula sugsugam ti asawa, manakaw. Ay nawaw, nanang. Saan ko asugsugsugan ti asawa? Isursurok laang. Takas lagi na amutar aramidan na. Kaslakas jay matlaang na. Mabalin ka din, nanang. Di na kang pakibibyangan. Saan ka pakibyangan? No amok ang nasaya at aramidam, anak ka. Di kay makauawat mat. Na, takas tapayan ti pa nagsasawang kanyak. Ay, jak amukan ka nanang. Di ta ka man langan. Ay, sulaing! Agsubli ka ditaw! Saan ka kadyabisay? Andaw yan akaw. Apay ka day, nanang. Kaya't ka kumamakasarita. May papanitian niya. May papan ka na kayaw kan bukat. Aha, ay. Kanayon ko nga min ang mga asug-sugsukan na katyanak ka. Kasi ka araramidam no niya tibagbaganakan ka. Di mo mapuputa na si kamutan di madadadal. Ay, nanang. Di ko man pakibyangan tidagakan balay day di Antim Cordapia. Bayan nyo no ni Bogart tinangipatawidan na.
Di urayan ada kayo ti demanda ni Bugart. Ay nawaw. Saan to ang mapasamak day tananang? Sana kabailan ni Bugart, ti mangindi banda kada kamay. Panunutan man ay magtimbagakan daw. Di urayan na dumakal pa'y tigulaw. Addan ni Bogart iti balay na andoy lakay. Nakitak idilim mabasak iti paraangan da itay. Ay, Houston. Ay nawaw. Anya ti kayat mo asawan. Diyak kayatan ti makiapa ka ni Bugart, bakit? Apay ko ma. Kat di na pa'y matintad ti bingay mo. Suling, awan bingay ka. Kamalay, ti aramidin ta. Apay, di mon kayat ti maadaan iti mansyon. Saanan. Kontento ako ni ti adda ka sa santa ita. Anya? Data tinakababayan iti kastoy nga aramidin ta. Iso apa nagkunak kitnas ken nga agsardeng tan. Taos to ni nanang mau. Agnakam tan. Sakbay adata ti may demanda. Pasensyakan Bugart. Para iti anya manong. Pasensyakan iti dakas na aramid ko Okay lang kanyak da jay manong andaw. Agyaman ako na'y Bugart ading kao. Adala kayat ko. May baga manong. Ay nawaw. Anya mo day tangay nga kayat mo ibaga Bugart. Manong, di mo ipalubos asugsugan na kati asawam. Mariknak ngamin nakaslan ni manang suling tinangsog-sugken ka makiapa kanyak. Ay, wan, punulaon ay day ta Bugart. Day ta mo tibigdot ko. Kajak mo ilibak day ta ka. Ay, maragsakan ak unay, ta nakaamiris kan manong antoy. Makaturog ak mo na nasayaat, no kastilaan. Pasensya kan ta sinugsugan kang agaramid iti dakas. Andoy lakay. Okay lang kanyak na dyan bakit. Tinapatag ka napakawan natan ni Bugart. Bayam, bumawi aktaw lakay. Sana na masapol a bumawi ka. Umanayan kanyak, dyan nakaamiris ka. Ken ikarim, adi mon ulitin pa iti dakas nga aramid mo. Wan lakay, katagyaman ako na Ay nawaw, inarakom na matambakait. Ay, maragsakan ako lang aming lakay. Ay, nawaw! Nasaya at mat na nakaamiris kan andoy. Si kamat na nasuling, di mo sugsugan ti asawam taditay amo. Amangan no day taapan ang sugsumukin kwa na ti pakaysagmakan yung matlaang adwa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.